Цӕмӕй рох ма уой, Хуссар ӕфсӕддон зылды иумӕйаг ӕфсады нудӕсӕм мотоӕхсӕг къорды кӕрты фӕзынд зӕрдылдарӕн аллейӕ. 75 бӕласы зӕрдыл лӕууын кӕндзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтарты хъӕбатырдзинады тыххӕй. Алы талайы раз дӕр снысан кодтой информацион фӕйнӕг. Акци сбастой Уӕлахизы боны 75 азы кадимӕ. Мадзал архайдтой ӕфсӕддонтӕ, хъайтарты хиуӕттӕ. Сӕ хистӕрты ном ӕрымысынмӕ ма ӕрбацыдысты скъоладзаутӕ дӕр. Посадили. Бӕлас ныссагътам мӕ фыды фыды номыл. Уый тохы быдыры фӕмард 1945 азы. Бафӕзмыдта капитан Гастеллойы сгуыхтдзинад. Йӕ хӕдтӕхӕг сарӕзта знаджы колоннӕмӕ, афтӕмӕй немыцӕгты ныббырст баурӕдта. Уый йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджынгонд ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы Стыр Хӕсты орденӕй. Конечно, это... Ахӕм мадзал рагӕй аразынц, уыимӕ ма йӕ сбастам ӕппӕтуӕрӕсейон акциимӕ. Йӕ сӕйраг нысан хъӕбатырты нӕмттӕ сӕнусон кӕнын. Акци расидтис Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министр. Ахӕм хуызы рох нӕ уыдзысты хӕсты быдыры цы 27 милуан ӕрыгон адӕймаджы баззад, уыдон.